Sometimes ach aporausa ei porausen manau usun ach Samon Jises Kraist ngeni pwich me fefinach resamo etiwa mi weires. Nge a kon fen watte weiresin ach sinei ar mano nge rese etiwa Jises Kraist pun epwe ar Chon Amanau me ar Samon. Iei popun sisap ukutiw ne iotek fan iter me aporausa ngenir ei porausen manau every chance you get. Pun ir repwe pwan angei ei gift of life through Christ Jesus, ewe a wisen mano fan asengesich won ewe irapenges. Through his sacrificial death, our sins can be forgiven. Ina, do not give up. Pun a kon fen watte weiresin om sinei nge ra sopwono nge rese etiwa ach Samon Jises Kraist. May the truth set you free.